Ajou jong kan sei tan, pu le pa in, gam le go ana ngailutna, sopi le nao na khop ma, hiti ho ana dalhah chu ta hi, avisui a kipang ahi. Keima personal tah in jong Meitei te phatlou dan hi ipi ti sei da, ka tu ho hi ni vei thum vei hi um ta. An ka ga neo, an jong ka ne chai nailou pi chu an ka ne, WhatsApp ho ka ga vet le. Tolbung lah vel, phaisung lah vel a, ipi ham, mi sa ho kibolna tham khat video hung leak pan ta na. Ka hung doh le he ha. Mi ni mi thum an jon u ta chu ka pha u na. An jon phei u. Gamgi phai a kiboi a, Kanglatongbi lam sang kei u mai ta chu. Ai, meichang len ti ta poi ti phat na hi. Ka ga kile hi, ka khat ka ni ka sun. A khet kha pai u na, lai ta a khet kha pai u hi. Mi chu ban ban a kilhu jing, a chu ka lhu lhu a chu kei, i kap kha uva chu ka lhu pai nailou, ka din in tin tai ka kisip. Ahin, hita ka mi ka thisan chu kikap jing, kikho jing chu, a tahsa chung hi vibrate chi, na benga pung kikhen bang hi, ka kisukha dan thusim ka hin sei ahi, chan chu. Amasapen in KSO The Hidden Asia hin jui jinga YouTube channel hin ve jing ho nabonchauvin ka janau salam kahin bol un ahi. Tunin kho hi i u pau te hin, neokhat, chomkhat in kihoulim diu hin. Ama hi, kin aning pa, kan sei masang in ama introduction kibol te na he o. Hoiya pat nahi ham, na min ipi ham, na nu na pa min ipi ham, na in langa na kho hoilai ham, ti ho. Neokhat nan sei thei diam. Henge kipa me, tuni kho hi gel pha lou hi ling kei ong. Hilai muna ka hung le, KSO Media team na. Nangho a kona hitia, tia, tap kong houlim ti diam, kihoulim mo tina ti le. Kei ong lunggel hi tampi seinom ka nei in, chi masang chun nan doh bangin, koi kho ka him ahilou le, ipi ti, hoilai lai pana hung kondoh them ji tham chi khat chu hung kisei kati. Ka min ahile, Satminthang Haokip ka hi in, ka umna hi ka penna mun ti di dan ten, ka penna mun hi le Ansonglung. Tua ka het thei dinga chu Sapormeina toh Motbung kikahna, lamlen lampanga Ansonglung kho ahi. Kei hi ka hi ahile, ipi ham. Pu le pa ana lamdoh sa, ana tundoh sa ti ding ham. Pu le pan ana dalhah khu, khu ngah pa ti ding ham tulai a. Haosa te ti dan deuh a chu kium ahin. Khu ngah pa chu akihi e. Okay. Ansonglung a chu haosa te ni u chu na. Okay. Ansonglung haosa pu kiti ding ham. Okay, okay. Kipah lheh jengin, na chanchin neokhat nan sei tan na. Ale heu, ikhat, u ti ho, thep a chu na sei nan na. Gal hung kipat doh a chu, hoilai pen a iti, nani kisukha na. Tua hi, ikhat, na kijan na, a condition hi, ichan a pha a tam, hoilai a, na kivetsah ham ti ho vel hi, neokhat na sei thei na. Tutua hi, AIIMS a ka kijan ahi in na. Chi masang a hin ka kijanna ipi ho detail ka hin sei masang jep hin themcha khat ga sei sao jep lang na. Masang lang ho thu ga sei kilang. Henge tulai ipi ham khangdong a kihi e, tu khang a dinga chu na. Ale, khonunga hung khang len ding ahilou le hung ipi ham, generation ho chu ipi na hile chun eiho phat chu ahitai ti chu ka sei nom e. Ajeh hin, ajou jong kan sei tan, pu le pa in, gam le go ana ngailutna, sopi le nao na khop ma, hiti ho ana dalhah chu ta hi, avisui a kipang ahi. Tua Meitei te in, tha chimit ding ahilou le, ipi ham, hichea in engbol masang uva hi thu hi themcha khat, keima het kham kham themcha khat ga kisei le na, ga kisei le. Hiche hi keima personal tah in jong Meitei te phatlou dan hi ipi ti sei da, ka to ho hi ni vei thum vei hi um tan. Gal masang hi gal hi April, May na. May date 3 a soh hi jong le. January, adeh a January, February, March, chi kum deh deh a chu gal masang lha ni lha thum sunga Meitei ho um chan hi do jou vang hilou hi. Khatvei jong hi. Reserve forest chungchang a na. In le lou suhseh na go, kho na. Chi kivang chu hi pon. Gari, eima personal gari a ichi a jong le, amdan khat chu document na nei lhing soh kei chu. Document kinei lhing soh kei jong le, ipi ham. Ipi ham khat huitu khat jia tei tei na, ipi ham khat jia tei tei. Noi Kuki, ipi ham, chingmi ni na, tun, wa, chin lei bani na, wa nga mat ta, kam na nei man, wa na thinglhang mi kam na nei man, wa thu na mo sei jia, tam khat nuisat tan mi bol ji ve na. Ni vei thum vei hi, kei jong hin gari a imat lou ahin. Ahivang chu, phatah a kidel a, Atu tadi a chu, kiletsah hi a chu, police department lang hen lang APP jong le, ipi ham government administration lang panga hi officer jat ham khat nei uva chu kideu lou ahi. Ahi chu ahin abanin, chuta le gam le go thu ahung hi teng ahile. Masang lai chu pu le pa te ho hin kho kiti jong hi mi, kho aum ahile chun asung langa a file process ipi ipi ana jui lou chu. Lekha gazette, umdan khat chu gazette ho hen lang, ahilou le, a government a bol dinga lom sese hi ipi ham, mu dinga lom chu ana mun a, ana mun a ma jong leu. A lekha hi file proceeding khat in ana che ji ahin. Hichu imacha ana don lou ahin. Ahile tu tadi a hi mi a Meitei ho chu ching cheh, ching cheh u hin gam a hom tho cheh cheh u ti diham, ahilou le a sum sel cheh cheh u ti diham khat a chu. A population a pun to, phai sung neo ta na. Ahile gazette an kiboipi le, gazette an kiboipi a hi thempan a sei dinga, a Manipur Press a che ti jong chu. Na kho a gazette khat chu na hol dinga ahile, ani kho jong nahet ngai, akum jong nahet ngai chu. Hichu nahet na hijongle, sum umdan khat chu, nikhat nini a chai thei chu, hapta khat, lha khat kihepoi na, kum khat kihepoi lut ding ta chu. Achong chu kilut thei kit lou na, ta chu mi kigoi kit na, gamtin kibol kit ahivang chu, hiti tabang chu, hahna pi tah a kimu tan na. Gam lekha ho suhto ding hen na ipi ding jongle, ahile, asei sei na hi, adeh a, lamlen pam a cheng ho hi ipi ham, eviction in lhahsah kit tauvin na. Eviction lhahsah loi, aban le, keiho deh deh hi, lamlen pam a cheng sese hi, lamlen a pat a, meter ijat ham khat hi, na tham kha thei lou ding hi kiti kit ta chu chomkhat uva hi. Ahile, i gam kinei a, i gam sunga forest i khat, a reserve forest a um kit ta, gam thing jong khat jong kiphu thei lou na. Hichu hi gel a le vang chun, henge lang khat a, aphatmo dan kipan tai, chi hi dihlou ding tai kiti chu. Ahile hin, hiche ni chung chun a i het diu ahin, hoilai tai, Zojang tek lang tai, ti ta. Lang, Kongpi nau sen. Eviction lhahsah in a phe no gamtin a bol lou. Kipan ta chu thempan a sei dinga. Ahile, asom lamkaina hi peace rally hi, ani vei chan ahi na gal um ni hi. Ahile, amasan jong kibol, amasa kibol pa jong chu, khat a kiboi ahin. Achuni jong chu Shalom Theological College, theologian student ho toh khun. Chu chu Motbung chu na. Kangpokpi a. Kangpokpi. Chu banner tua kipang a, masanga kipang a, sepai ho toh na. Kinoto ahin. Phatah a kibol tho. Ahile, hiti chu, hiti chu hitale. Aban, ani ni channa hi. Ani ni channa pa hi, ani ni channa pa hi date 3 ni chu ahi. Ahile hin jingkah hi, chunia chu peace rally jong chu, henge peace tana kichena chu. A memorandum pe dinga lom lom chu na, lamkai hon ape tau chu. Nilhah hi, hung kile. Nilhah hung kile, in kahung lhun uva hi. An kaga neo. An jong kane chai nailou bit chu an kane, WhatsApp ho kaga vet le. Tolbung lah vel, phaisung lah vel a, ipi ham, i mi sa ho kibolna themkhat video hung leak pan ta na. Phaisunga hung leak ho chu thempan a sei dinga, abol diu se bol chai u ti da. Ahilou le mi jan nam khat genthei thu man ta bou chu. Tolbung a vang chu eile pet pen a mi hon an kah mo hi ana. Tolbung a thusoh i vetna ahilou le ipi ham, akiboina pat chu eile Centenary gate na pat a chun kiboi ahi na. Ahile, tu dinmun ahoilou phat na chu, chuvang hi gal um ding ahitai ti chu kihe ahitan. Ahi chu, pistol jong akah mu chu Tolbung a chu, akah mu uva ban le mi khat, namu diu ba video khat hung viral a chu, Choubal ho hi ve ta, mi khat ajep chu, ahi mi ho khat alubal ajep lha chu. Chu tabang chu hung kimu in na. Ahile hiche tension pa, hiche sentiment pa chu, ajo a kahin sei tan. Pohnatna tamtah kinei chu. Ahia chu, ipi hile, hichan gei thusoh um ta ahi, lampi hi tin ngou hite. Seithei lou a min phatmo bol teng ahile. Seithei lou a min phatmo bol teng ahile. Apet pen a agitation chu ipi ham, i jong i bol thei pen a chu protest bol ding na. Highway chu block ding ti khat chu lunggel a kinei a chu. Koima, ahilou le, ipi ham, koiya kona jong chu, ipi ham information machang kimu lou pi chu, eima lungnatna, lungpohnatna, husa na chu. Ipi ham self responsibility kilah a, gari kakimatna, khosunga gollhang naopi ho koi koi kapui a kache chu gari kakimatna na. Hung thei thei hung vo tia thu kipe a kiche ahi. Kache u hi khovah nalai chu. Khovah nalai a chu pen a hi, khovah kiti le khojin chip chip ho ta chu. Ahile. Achea chu gari ni le thum kihal. Ahile police ho commando ho chun phatah a kinoto chu chima chu. Gamgi phai na. Gamgi phai a. Okay. Akinoto hi, naote ho, gollhang ho hi, hangsan thei u chu eiho, imi ho hi. Ale, tear gas ho an lelut jiu le, amaho an lelut jiu le, upai neilou hi thingpan a sei dinga. Ale chomkhat jouva hi gari kahal u, kho hung jing ta chu thip ta chu ahile. Nang le kei jong hi koi kei hi ham ti kihe phil phil na, hiche pet khu hi chu. Hiche pet lai tah hi, achuni chu rally umna dinga hi loite ho, KSO lamkai khat le ni hin, khovah keiya, jan ha khovah dia placard ho asem uva, ipi ipi a rally a dinga chu kaboi uvin bu jong kanem an hi atile. Loi ho khat ni ka phone in tua, Talou Long ho sapuna, Damlei School neite, Robert chapa, Limlal Nicholas ko ka loi ho ahin. Jol, jol kati, ka jolpa koma ka phone le. Tange bu ne thei thei um e, ikimai tu he te kache u. Loi ho chu kapui a kache u ahi. U te pu te ho tana mi themkhat kache u. Mi li mi nga lang kahi. Kache u le hin. Cha chu thal hung kin pan ta chu. Thal hung kin pan hi, thingpan a sei dinga, hiche pet tah a, thal ging hi, kinepna pa chu na, kipa dan dan lou chu, eiho lang hi dam ta kipah hi chu. Ahi chu, anan song inei uva chu, ipi ham, nei lhom chan chu, val behseh phat na chu, thal a donbut le, ti chu thanop ma um chu chin lha chu. Ahile hin, thal, ha kin lai lou pi chu teng, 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 ti ho ging in ten. Chupet na chu kahung doh. Kahung doh le hei ha. Mi ni mi thum an jon u ta chu kap kha u na. An jon phei u. Arambai Tenggol ho hi dan chu. Commando ho chu, chin lha chu lhangpi a commando ho hi ana. Ahile hin, mi ni mi thum an jon tau chu. Athingpan a sei dinga chu mi jan ham khat vang chu henge, ameisan ti di ha, ahilou vale ipi ham ama kihuhhing nomna a chu mi tamtah chu akisel loi, abang, bang panga peh loi. Atamjo vang hi, amalang hi ano nalai chu. Ahia chu mi akisukha um ta, min langa khat le ni hin dom ta. Hilanga gamgi phai a kiboi a, Kanglatongbi lang chan kei um ta chu. Chuphat na hi, kilunglet sah ti dam, ipi ham. Mi themkhat chu pu le pa te mi themkhat kakihou uvin. Gamgi phai kei na chu na. Kakihou uva, hiche hi adih tapoi, ipi hile. I boundary a hin um u hitin, boundary kihou hitin. Mi gam hi tohkha dau hite, jou phat le eilou lou hin bol doh khau henlang hile na. Um chu la Meitei ho toh kidou mana chu, Milong ho in, ahilou a Nepali ho in, Nepali ho in toh Milong ho in kihelmet chan hi ana. Hin ha, khat, hin ha khat leo, boina chung chona boina khat kilamdoh diu ahi tia hi. Mi themkhat kihou chu. Chuphat na chu kache u, kanolut nau hi. Thal ging lah lah ahivang chu kinolut nau hi. Kanolut nau khu kache lut nau, ahile, Santipur mai lah khu kaphah uva hi. Hung uvin, hung uvin lai hin, ipi nabol u ham na, i boundary hi kihu tin, boundary um u hitin, lang ho hi mi gam ho hatoh kha da tau te kitai kisei le, mipi chun het chu la chin lha chu. Mi tension sang val ta na, ipi kisei ham jong kan ta lou chu chin lha chu. Ahile chuphat na chu koi ipi ham changvai lah jong kitha bang jing thu kisei koiman la ngai ta lou. Ahile chupet lai tah hi, thu kasei pet lai tah loi teni toh hin mi kaga pui le got lai tah uva hi meichang lai fiu an ti chu. Abana lai meichang fiu ati kit. Ahile hin kaloipa chu meichang ahiu kit. Ai, meichang len di tapoi ti phat na hi. Kaga kile hi, kakhat kani kason. Akhet kha pai u na, lai tah akhet kha pai u hi. Ahi ti chu, ipi ham, akhet kha uva hi, kei lai khet kha u le, abana lai khet kha u le, hita chu mi chu lhumat chan ahitai. Ahi chu, gamgi phai gate, gamgi phai boundary khel a, holam hi khu neocha khat chu. Neocha khat hi a, alang alang hu mi tong lha hi ana. Chia mi si mi thena kithet chu. Achea chu mit sing kikap jong le, saili chang khat na va cha thum kap lha tabang te hi chu. Achu, mi chu ban ban a kilhu jing, achu kalhu lhu a chu kei, ikap kha uva chu kalhu pai nailou, kadin in tin tai kakisip. Ahin, hita kami katisan chu kikap jing, kikho jing chu, atahsa chung hi vibrate chi, na benga pung kikhen bang jing, pura vibrate chi jing na, katahsa kipum kia ki jing. Phat na hi, kaloipa hi lang hung kei man ta, kal 5 kal 10 lang hung kei man ta chu, kaloipa Paogin kakou vin. Hung loi tangoi kap phat tau hi kati lam han in tal. Ale, hiche kal a hi, hiche kakisukha nilhah a hi, kakisukha dan kahin sei a hile. Kakisukha nilhah a thil kadeilou tah khat tuchan a kapohnat khat um in kahin chong sei pai pai kating na. Ipi ham iti ahile, chubanga thisan naisan a kidim a kisukha ithi hin kihelou a. Ka phone hi, chupet a chu, koi koi hin an call ka kihou ahin na. Ahile hin, ikap kha phat uva chu phone hitia kachoi den, hitia kasip ahi. Ka phone u thisan dim chu. Ahile idom ho koma hi ka phone hi kape, ka phone hi kachoisah le. Hiche phone u chu la pei pei u chu, ila mong pi pei pei u chu. Eimi mama. Idom ho lah a chu na. Ahile hiti chu ahin, chuchu phone jong hi lhani lhathum lang hin choilou a kaum ahin, hiche a chu. Ahi ti chu kakisukha patna ahiloule kakisukha dan thusim kahin sei ahi, hichan chu. May 3 nilhah a chu na. Ahile eimi athi amang umlou na. Mi khat thi chu, khi nanga chapang khat thi chu. Abang chu pasal chang khat hi kin na. Acha, acha. Ga kisei bia henlang le kei jong hi pasal chang khat kahi in. Pasal chang khat ho hi, ti sei da, vangse nom chu na gal a. Ipi ham ilung husa nei pe tin le gal ahung hi teng le, pasal chang khat hi lam hilou lam a kikhen ji ha, chu pasal na. Ahile, tua, na kisukha chu, iga vel eiho langa kho, Kangpokpi district dia dia kho. District hospital kisuhsah behseh lam lou na. Hoilai pen a na kivetsah a pet pet na chu na. Hoilanga hi na lhut na. Chea chu kisukha kha uva hi, kahet khat chu. Chupet a hi auto nei hong hi jam go ahi tan na. Auto khat hi naote hon adal louva, auto neipa ana start jam go hi chu. Aloi ho naote hon adal louva, auto neipa chu be de go no kham ta kham ta tia lai chu ile do. Auto khat ana le do va bana Letpao clinic na, Motbung a Letpao clinic a ho. Hichu khu kajot masat pen o. Kajot uva hi in la kho kihe be talou mi, nai chu kia chu. Ana behseh phat na chu kachu pen kho kihe lou. Ahile, umdan hi kaloi ho, ahilou le, ute pate ho chun asei dan u hi. Chuni lhah chu Letpao clinic a chu Meitei doctor khat um ba tu ba. Achu Meitei doctor pa chu, henge lang khat na, ivangse te le gamtin kisei thu ja na. Ahivang a chu, ipi ham, ajo phat le jong hin sei sei na tin na, chima kha ga sei nom chu. Hiche, amasa pen a ajan pa hin, pinti di ha, operation abol teng ule, asut lut ji pau, bah che tabang, chem tabang, phem khat sun lut le ta. Hichu kho asut lut na ahol le le he tu chu. Katute ho khat ana mu in tin na. Ahi chu ahol le le, ahile alona ji le helou. Ahile la pana chu, hilai kahung doh uva hi, kakhot ho hita hung kichi. Kakam hung kichi in tin, kipao thei talou, kadang hung go na. Kadang hung go in tin, chea chu dang kagel doh talou pi chu. Mi ikiang lang sukha uva, mi ilung lang lim chan ahi a chu. Adang kigel doh lou pi chu, chupet na hi, mihem thisan halun behseh ho hi, ipi ham, atamjo koima hing lou chu, chu kagel doh kit na. Ahing dinga vang chu kinem lou chu thim pana. Kadang go kipao thei talou chu phat na chu. Hiche, Letpao clinic a pana hi, kapute keiho khu koma khu Elgunphai kiti khat um in na, chea haosapu, kapu Tinsei, ama gari a hi, Letpao clinic a pana chu Kangpokpi, Kangpokpi a pana Senapati, Senapati chan gei chu iman pu le le ahin. Kasumil thei lou, 800 kal ho na, chea hi pu le le a. Ahile, na kisukha pana chu na hi o. Tuchan hi. Inpi ahilou le KSO ho hi na boipi ham ahilou le nangman na kijen ho hi na, na kipudoh ham? Keiman ka kipudoh chu. Ahile Inpi le KSO hon kithopina neo khat beh ape lou na. Tuchan a vang hi, ipi poi kati thei, imacha vang um nailou pi chu. Oh. Hi chungchang a ga het ding khat hi, hithei hen lang le. Na. Insung a teksam khat, ahilou le sum don ding hijongle khoh lou chu. Na umdan chu. Nama dinga athisan toh na. Ahinkho toh ngap cha pang ho hi. Inpi a pat in hithei hen lang na. Hichu hi. Akijen ho beh hi. Kipudoh pi thei hen lang le apha dem ti pa hi. Lunggel hin na. Umdan chu Delhi na hung na ding ho chu, hahsa hi chu. Neilou te dinga chu na. Flight ticket 10,000 up down ho chu 20, 25, 30 lang pha chu. Hichu chu, aneilou ten, alat gim lou chu. Aban le, Delhi a chu, private a kijen la sang kit na. Government a hi, ikijen dinga le, asunga tong ho na, eimi ho. Ga cancel ngai chu, umdan. Hiti hen lang le vang, Inpi ni chu chan hi buipi hen lang. Government a kijen dinga jongle, eimi a tong tong chu koi ham na, hichu hi line lahpi hen lang na. Hiche hi gangchal a smooth tah a, akijen thei ding hin makai hen lang le na. Akisukho dinga jong, itiham khat a, ama a family lang a toh kha lou ding na. Nam ngailu ho dinga jong ngailu be cheh nai ding chu chu na. Ele ho tua in langa chu Letpao a pat a chu na, Letpao hospital a na kijen bana chu Delhi direct a nahung ham, hiche kah lah chu neokhat nan sei ding. Hiche kah lah hi, iti sei da, it's a very long story hung hi tan den na. Kan sei sao dem dia. Delhi a chu koi koi na buipi ham na um dan chu. Nurse eimi um ham na buipi ho lah chu na ga min pha thei. Delhi AIIMS a ka kijen ka sei masangin themkhat, Simla ka kijen ho sese themkhat ga sei lang na. Ahi chu. Ha vang hahsa tho tai, lunggel jong um thei tai, tu lang lang vang theng pana. Angol toh kilou jeh tan na khat ve tai, lunggel jong um suhsa um thei tai hin. Lal vang kilal tho tai e. Ahi chu, tua hi kum thum hung val talou di ha tua hi na, kum thum hung val tan, kum ni val ta. Kum ni hung val tan, kum thum hung ham ham ti dei tan. Ti sunga hi bol thei chan vang kibol e. Letpao Clinic kan dalha a hi, Kangpokpi Civil Hospital hi ka jot u. Kangpokpi Civil Hospital a hi ka loi ho hin kadang koi kati phat a hi, Empal ho a hi, patchon a hi, Empal ho eimom sah uva na. Cha chu kadang kane en suh nou vin ti cha chu. Chua pat a hi Senapati ka jot kit u. Senapati ka jot u hi, ahile Senapati hi, pung ijat lah hi di ba, pung ho vang ka he gam tapoi na. A timing a phat ho chu le ka he tapoi, sei jeng dan. Senapati ka lhun lhun uva hin, kei jah dan a hi, kei ka sei bang chu ka lunglang mi limsah nalai jeh chu. Ka jah dan a hi doctor hon hithei nante tiu ahi, bul a hin na. Hithei nante ati uva chu einga sah u. Bed khat a hi lupsah uva, first aid ho chu bol u, thisan asuh theng uva, ipi ipi kap mo, painkiller ho kap mo, pen kap mo. Cha chu themkhat hung nom dom a ka het na hi. Ahile, chi pet lai tah, ka lup pet lai tah hi, einga sah pet lai tah uva hi, ajeh a ka sei, chapang kheng jang thipa chu na. Kei lai ka lup ma hile, ama lai hi lup ahi. Ama chu sei mo lou ahile, alu lah ahi na, alu lah ahi. Ti chu, ahung khat, ipi ham Motbung lang pan a hung chu, aginchat lou ahi tai, vang a chu, vangphatna di, lunglhaina diuva chu, Senapati chan lhut lou ahi. Cha chu kichai ahi tai. Ka lup khom han ti tabang ti di tan na. Ahi chu, lungneona thei tah tah vang chu, um e chin lhang chu, lung vang chu neo tho ve. Ahile chu phat na hi jingkah, ka het khit lou va le jingkah, pung 5 lang pung 6 dan a hi, hithei ponte blood bank um poi, blood bank ding sese chu Kohima a na, refer angai tai ti phat uva chu. Kohima hi kan jot dan u ahin, Kohima hi kan, Senapati a pat a hi kho kihet talou pi. Senapati a pat a hi kho kihet talou, ambulance khat a in po u chu, Kohima kahung lhun u le, jingkah pung 7 lah dia, pung 8 lah ham khat ahi, pung Kohima kalhun u pa ham khat ahi. Ahile Kohima kalhun u chu hospital chu lampang ahi ti chu kahet, adang vang chu imacha kahet lou. Ahile Kohima kalhun uva hi, kei gel dan a hi, ami painkiller Senapati a pat a Kohima jong gei chu kho kihet lou dan hin, kiling lou hila chu kaimut jing dan chu. Ahile hin, hiche painkiller ahu hung kichai a pat a chu, na pan kit in chia pat a chu, kei hin operation ding bou jeh chu kangah lel chu. Ahile kei lunggel a chu meichang ladoh uva le dam jing ding ahi tia kagel. Ahile kalungthim a chu meichang ladoh uvin, meichang ladoh uvin ti bou hi kangah lel ahi. Eigel a chu Kohima kilhun a le gangchal a operation bol uvin tin meichang ladoh dam ti ahin. Ahivang chu Kohima kilhun a le, o, kadei, ei sanga khoh khoh na, mi, hoilai a, o, ama kap kha loi, o, ajun bu keh loi, hoilai a, ami ICU va na oxygen abupi uva, hailel kit kit na mi ajan u ngan ngan ahi phat na chu. Kei chu, a ol dom pen tia chu, keng lang ei a chu, kati ol dom pen tia chu, i thum kei nga sau. Ahile nilhah lang, pung 5 pung 6 lang a operation apat be mo chu. Ahile apat nung hi, operation chu pung 4 pung 5 lang, pung 5, lun ham lang kahe ta hi. Operation abol chai o. Chuchu, cha chu meichang aladoh. Ahile meichang aladoh hi, ei lungthim a chu kasei banga chu meichang aladoh uva le kidam jing hitam kiti ahi in. Meichang aladoh. Aum ho lah lah a chu kei hi, A serious mo pen dan a chu, doctor ho lunggel a chu kati. Ka um hi, kei jong kiniam tho hi meichang la doh le kidam tan ti kiti ahi thing pan a sei ding a. Ahile hiche hospital a chu hapta khat na hapta ni ha khat ka um o. Hospital um sung sese a chu, ami Nagamese la a chu pao la kihe lou na. Kuki Inpi Kohima, Kuki Student Union Kohima ho chun, chu sung dan a chu iboipi u ahin, phatah a iboipi u, isisa u ahin. Ache pen a chu eiho lang mi khojeng jong phat nei a chu na, mi pura Nagaland na isopi ho chun asung dan a chu itopi u, iboipi sum le pai jong jouse boipi u ahin. Hapta ni ham khat jou a chun KCC complex ati u ha. Church complex ana, khat na ho ikoi ken. Lha khat ka um o na, mi lha sung sese chu lai chu ka um o. Lai pan a chu check up ka che ji ji. Ahile, chia pan a check up ka che ji vang chu, check up hi ni vei ka che. Abana hi, ani vei chan na ka che jou a pan a hi che. Tou hung kitou thei lou, ding hung kiding thei lou, ipi ti tam khe ta lou. Ahile hin isa jat jat na. Hoilang isut jat jat nin tin ei phat na hi. Police khat um in, ama hi midang dang tamtah eikithopi, ei khat, eingailu chu um nai na, min ching kipha jou hi jong le. Police khat na, Kohima police khat, Seigili kiti khat um in, ama hin eipu jia, ka umna a pan a chu eipu jia hospital chan gei chu na. Mi Kohima hon he chu la, kikal to kikum su, hitia hom ahin, Shillong tabang ahin. Ahile eipu ji, gari lhun thei chan gei chu eipu a ban la gari, eipu kit jia hospital a check up a kiche ji ahi. Ahile, a last, athum vei chan ni, athum vei chan a check up ka che a hi, ka keng hi, akhui nau hi, doctor pa chu alhap min, alhap ma hile, pat alui chan a hung doh, hung doh, hung doh, chan lang hi alui doh chu pat. Ahile, chia pan a chu ka lunggel vang hin nop ta lou chu, ipi ti sei da. Ahile, dam ding a kinem kei a surgery kibol lai le, pat kisan kikhui thai ti a le na. Lunggel vang chu nom pon ei jong le. Doctor pa in, nanga hi iti adam vah pen ding a na kikoi a thu chan a na hiti ham ei tin, eipho ding hi chu ama chun, tat mo chu. Ahile, chuphat na chu doctor ta hi aban hi ipi ti ti ham ka tin tin le. Lha thum lha li na, physiotherapy kila le chun dam tan ti, nang hospital a hung ngai tapoi ti ta chu. Chuphat na chu, Kohima hospital, Kohima sunga, physiotherapy lahna dinga chu khatvei lahna hun 1000 atiu ba. Hatawai tawa le chun, 700 800 ho chu hi phat dan chu um dan, 1000 le 500 chang la ve tiu ba na, private na. Chuphat na hi, chilai tah a in lang kile ding chu la upai umlou ahi. Chuphat na hi Dimapur langa line kala le le kit uva, Dimapur la line loi ho koi koi ho kala le le kit uva, in bhara kahol sah kit uva. In bhara hi Dimapur Padam Pukhuri langa hi in bhara khat kamu na. Chupet tah hi isopi ho, phaipi jang la ho, hi la la ho, mi in bhara kimu jou lou ta chu. Ahile, agam neite ho la, Padam Pukhuri lang chu agam neite ho la ahin lai chu in bhara khat kamu. Chua chu kapansat. Chua pat na chu Padam Pukhuri a pat na hi phaipi jang chan gei hi physiotherapy kache ji chu. Ni keng a nache? Auto a, auto a up down a chu 500 ngai chu khat vei che a chu. Gamlhai chu. Ahile hin May, June, July. May, June, July. June, July. Lhani Padam Pukhuri a ka um a, abana ka physiotherapy lahna nu hi nungah chapang khat ahi. Ngahpi kiti ve ta phaipi jang hon a. Ama hi ka sumil thei lou khat ahi. Mi a chu 500 nga, alhom pen a average a chu mi a chu 500 nga hi jing kei a hi. Abang la 300, abang la 400, abang la 200 ta chu kani ni phat kapeh ji ji ahi ta chu kache ahi. Ahile hin, ama koma chu ahipoi e, in bhara ti ti khat ti kaboi behseh na in bhara ni ho ti te te ka da. Ata chu kamu jouse koma kasei uva ahile, Padam Pukhuri ka um mang chu phaipi jang nute ho, ahilou le sopi le nao na, Dimapur a eimi, eivil thei chan chu hung vil kit uvin. Mi vil a, ahilou le tia hung ho chu min chin kapha jou tapoi na, kasei jou tapoi. Amaho a kona chu ta chu kisei a, ta chu kitho jing mi khat le ni kiu hi tapoi. Ingailu hitia chu, ka condition he jouse, akitho uva in bhara akhol lou le khat amu uvin. Phaipi jang khat amu, phaipi jang kapansat kit in, phaipi jang pat na, phaipi jang kapansat na chu nom jep ta chu keng lam ahi ta na, ka physiotherapy lahna kom chan ahi. Physiotherapy hi October ha chan gei kana la in. Ahile akan lou, kan lou chu kei a hi lungdon mong mong chu, kijen chan a hi, nom a, i kijen pet ta, ahin nom a, anom, i kijen chai na bep bep hi chu. Rubber kilui tabang dan ding khan um in na, atuh tabang khan, atang tabang khan hi, akit, aum dang kei jin ahile. Ha tho ve. Ahile hin November lha hi phachom mong mong talou, chuphat na hi, ahile hin November lha phachom lou phat na hi, ka boss nu hin, ka nu hin, ahilou ahile, Guwahati na che ngap ding tam, abang in Delhi na che ngap ding tam, abang hoilai gam tin asei uvin. Kei vang chu mun dang che ding chu ka lungthim a ka gel lou ahin. Dimapur chu achaina pen a ka gel ahi. Ahi chu inchen louchen, che in sia la chun hahsa chu kihi, hetsa ahin na, service la kihi lou ahin. Ahile, Dimapur a kimang chu in bhara pi, hoi, in bhara kipe, in bhara neo pan in bhara kium kha lou chu a. Abang ha tho ahin, ahile. In lang kile doh a, thinglhang lou a kijen a, gamtin bol ding pa chu i lung a um ahin. Ahivang in lang kile doh ding jong chu, ami, achi kum sunga chu kati. A 2023 kum sunga chu mi iti chu khat la gal hung be dam, ahilou a iti dam tia mi kigingsa ding ma, ama in lang a ho jong jam ding ding a mi um ahin. Achi lam a mi hung jam be, hung jam be, ta na in lang chu kiti chu ngol thupu a na ni kigel ahi. In lang chu kijon thei poi. Chuphat na chu, ahile hin asoh soh soh hen, health card ma kinei ahile, Guwahati kijon dan ti kitai, Guwahati kana jot ahi. Guwahati masapen a hi, Guwahati Apollo na, Apollo Hospital kana jot ahi. Apollo Hospital ka jon in, Apollo Hospital ka jot na hi, ajou a kahin sei, abul langa eijen ho chu na. Hichu an ginmo ta chu Apollo a hi, surgery, plastic surgery pa koma kache uva ahile, hitia chu abana ortho, abana neuro, neuro pa vang kei bol ding umpoi tia ortho pa koma hi sol kit uva hitia hi. Ortho pa koma kache uva ahile, bia MRI gamtin, X-ray gamtin test jouse chu kabol kit uvin. Achai chaina hi, ortho pan asei hi, hoilai a nakijen masat pen ham ati ta chu ana. Ajou a kasei Motbung hi chu a. Motbung a kijen masa pen a, abana adang ho chu le first aid mai mai hin na. Abana Kohima chu a. Main operation pa hi Kohima hi a. Kohima katin tile, hoicham Kohima lekha ti uva. Kohima lekha ho hi vet uva ahile. Ipi ham, operation chu umdan khat chu keng, khup jakom la ahile, jakom la hoilai ipi ham, pinpoint chet chet na hi, pi dan hi, detail chet na, imacha umlou ta chu. Ahile, doctor pa chun asei chu. Ahile, nakijenna masa ho jong record kave uvin ahile, imacha na um kit poi tua, athah pen a hi jen ding, athah pen a jen ngai hi ti chu nanga jen ding. Ahile tua hi nanga aboipi in hi, kisuhkhah thalchang hi Haokip eiti chu, Haokip. Natahsa chunga chu thalchang 10 hi kikoi den thei ahi ti chu na. Ahivang athupi pen chu thalchang alutna asuhkhah ho chu jen ding ahi ti chu. Ahile hin, achu chu asei chu ahile doctor masa lang ho chu mitmona chu kati hung kilang hita chu. Ahile hin chu sei ding kinei talou. Ahile tu hin, ahile tu hin Meitei pa chun, Motbung a na, Letpao Hospital a, chu Meitei pa chun aha suhmo ahi den. Hiti a khoi chu le, ti chu langkhat a sei dinga chu, henge mi chu aphamoi kati jong kati na hi ana. Ahile, ipi ham akhoi dan pa chu na, asut dan pa chu, ipi ham u te ho, pa te ho khat chu, ana mu jeh a chu kasei chu. Ahi tu khun asun in akhoi le le ti a chu na. Amaho chun akhoi se nom ham, ahilou le, a Kohima operation pa chu success lou ham na, thim lou ham ti khat chu. Amasa doctor ho chu hung kingam ta chu. Aman asei chu, lha li ahilou le, lha nga sung chu henge, lha nga sung beh chun hung la chun. Golden chance ahi na, golden period ahi in. Tu hin la, lha li lha nga la val tan, kum khat aval tai ti chu. Kajot hi December la kache ahi. Ahile tua hi, henge jen thei nalai ti chu na, jen thei nalai. Phat hi agei ngal ta ahile, anytime a jen thei ahi. Tua hi, nivei jen ngai ati chu ama chun. Khatvei operation bol December la chu na jing jing nalai chu na. Anat pa hi, tu chu nau na chu, hitia hi bi eng la na chu, hitia jing jing ti ve, ta noi lang se se. Acha. Hitia keng koi a eimu na. Hung imu ve ta, i ga ve la jing jing, khai dia ta mong hung ve to. Thisan hi pura chi lou ta chu. Ahile, chuphat na chu, operation nivei bol ding ti phat uva chu, ahile health card apply kibol thei ham kati le, kibol thei poi ti kit. Ahile hin, ipi ham Assam citizenship ho a ti bou ahi ti kit uva na, Apollo a chu. Ijat mong lut ham kati uva, operation khat vei a 2.5 kiding in ati. Ahile 2.5 plus, 2.5 chu, lakh 5 ho tina ta chu. Ahile sum khulang pe u kiti phat na hi, ahile kahung kile kit ta chu, ahile hung kigel inge doctor, hung ol hung kit ta hung kati a na. Kahung doh kit. Phaipi a kaumna mama uva kaum kit u. Ahile hin, January langa dinga hi appointment kahin kilah u chu, operation a dinga hi. Ahile January langa operation ding pa hi sum umlou phat na chu, kakihou lele kit uva GMC na, GMC Government Hospital a ho health card akimang e ti phat uva chu, GMC a dinga kakigot kit u le, GMC a kache kit u le, GMC hi line kalah lele u le, Haflong ho di baha, doctor chapang, nungah chapang thit khat khat um intin ama chu, ama chun eipui lele jiu. Ahile, ama aum kah lah le hin, ka file process hi chal hi chu. Ama umlou phat le chun table a chu um bep bep ma chu ti um na, eidonpi talou, hiti bep khat chu hung hita ahile. Ani kho le hapta ni lang kisumang ta. Ahile MRI test la ding jong chu, atunia jingkah matah in lou a iche le, nilhah lang pung 3 le kilah le. Ajing le result la iche le, a machine ase, result eithei poi tiu le, thasen um a um chu. Ahile, lunglen kipe a, lunglet kipe ding ti lou, iti lou vang chu le langa an let to thu a, mi test khat, na khat result la ni se se, hapta khat lang kinga ji mai hitalou chu. Mi na kium kiphat lam ta, mi na kium henge u te, pu te, pa te, in hijong le na. Kiphat lam ta mi na um chu nop lou ahi chu. Ahile eiti lou, ei lunggel a chu kijen loi lou hen nang kang chan ipi pi hile surgery operation di jong le kiti le ei lunggel toh na bang ji lou. Ahile hin chi phat hi kisang che, kisang che phat na chu ahile. Achai chai na langa hi, a doctor khat kom che ding jong chu kaden. Test kibol ding jong chu, eima lekha chu umdan khat chu lekha hi chan kisei jong le, token number chu umdan khat chu 50 lang ahi ahile. 10 ho a ikoi nom ahile. Aning lang khat a sum ho peo te tu, hung, an sei kit tau chu. Ahile ticket counter a tu ho chu sum tam khat na pe ahile, na ji nai pi thei ve ti tabang sei kit tha na chu. Henge, GMC ho hi, te tabang thu hung kit phat na chu, chu eima hon jou tapou te. Ye chu, kasei banga chu langa, Aivat doctor khat hi chu chapang, nungah chapang nung chu na. Ahile, ama hung phat le chu kasei banga chu avet ji ji u. Ama potdoh phat le akoi u chu, chu hi chu. Ei chi jong le kan kit lou na. Ahile, adalhah phat le bang toh kikihou bang jing, ti phat na hi, khat tau te, kile to tau te ta hi kangah kit lou. Anung aban um thei talou. Ema tung MRI ni vei kila a, a result jong um thei lou, imacha um thei lou. Khatvei vang chu, ti ha, a film ha khoi khatvei, dek som ha chu kavet nin tin le. Ye dekho, dekho tin te, Hindi pao na. English pao hou lou tin, Hindi pao sei uvin tin. Abang le Assamese ei hou ji uvin tin. Ka kiang hi, thajung hi chan lang hi chi lou, a gap mai chu, ka ngai chu. Ahi chu chu ahi. Ahile, ti phat na chu, ti chu iti mong mong a le thajung chu, ahi ding ahile. Shillong langa jong bol thei mam ti ahi. Shillong a line kalah kit u. Shillong a line kalah kit u, NEIGRIHMS a dinga line kalah kit u ahile, Guwahati a pat a hi kahung kile doh kit na, Phaipi a kaum kit, Phaipi a pat a hi Shillong a dinga thah beh a kipat doh kit. Ahile Shillong a hi kache ahile, Shillong kache hi, Shillong a kache kona hi, CoTU ho koma hi, recommendation lekha khat vang na. Kakijih sah chu amahon eijih peh uva. Ahile, kalhun u lai hi, Pathen lungset a Kuki Inpi ho, ana kihou uva, medical team khat kiform uva ha. Acha. Amaho sese khun eiboipi uva, Shillong chu navah a chu. Ahivanga vangset na, ti diham vangphat, ti diham khat na chu ortho department plus plastic surgery department um kit lou na. A neuro department vang chu um e ti uva, neuro pa hi, chi masanga hi, ka kiang hi. Ka kiang jung hi chat lou chu. Ka kiang jung hi chat lou. Ahile hin Shillong a hi NEIGRIHMS a hi kiang jung chana ding in bol u te ati ta chu na. Tua ipi ni ngaicha nam ati ten. Kei hin hiti toh ka kiang jung chat poi kati le. Na kiang jung chana ding in bol u te ati chu doctor pa hin na. Ahile hiti kibol, kilep to thei lou pa hi, ahile condition jat chom hi kit tai. Kihepha kit talou. Ahile chun operation chu henge, operation success poi kiti ponte, success na chu, kiang jung hi chat chu ta hi, ka kiang jung hi bon a chat hi na. Ka kiang jung hi chat kit, ama na sei a hi, tha jung hi, ni tabang thum tabang hi unnecessary a pi ha, akimang lou ti dia ha. Um ba ha, ji chu job le dia va na, ai khan. Ka kiang jung hi chat kit, ahile, ka kiang jung a cha chai operation kibol chai chai hi, ka kiang hi abep bep hi kita hi ta hi, tul kilo bol thei kit talou. Achu, Shillong a hi physiotherapy ka la kit, physiotherapy hi lhani, full te hi kan la kit. Surgery bol chai, surgery bol pen uva chu ka kisei be le, surgery bol uva hi ta hi bol lou hin, jang thei lou na. Surgery bol uva chu ta hi bol lou. O, lhakhat lang chu tia kikoi dana, e tha jun tha jong ta hi na, ki um dana kibol ahi. Ahile, kan lhap lhah ni uva chu, jang thei lou ta chu. Hiche janna dinga chu, hapta khat lang lut kit chu. Chi stretch na dinga chu, physiotherapy ka bol kit ahile. Che bana hung jang ta, ahung jan thei kit le, chulanga pa boi kit ta na. Ache a dinga chu, ai, ka nei thani lang, tha bena, physiotherapy ka bol kit. Ahile hin, ami, Shillong chu gam dap chu. Ahile kibol pet le chun machine ipi pi abol uva le nopna chu kasei banga chu kijen chai le bep bep hung kit ta na. Achu ka hung doh kit. Ka hung doh kit na hi, ka umna Phaipijang chomkhat ka um a. Phaipijang tun NEIGRIHMS Hospital Shillong chang gei chu khut khat in ga nga leng na. Phaipijang ka um sung sese jong hi, Phaipijang a nu le pa kihelou, koi koi kihelou, i sopi u nao i ngailu jouse hin ta hi. A gari uva i po uva i jan u, hita hi i po le le u, hita chu i jan jing u hin. Dimapur lai sopi ho na, mi a he jouse jong hin, i hung ve jouse hin, hitia chu i boipi uva. Tunin, amdan khat chu Chumu a, mi jut them khat um e, thajung lang jan khat um e, tile ka che u. Aban le, 7 Mile, 5 Mile, na PPM hoi lang kam tin, Dimapur sese jong chu, mun li mun nga lang ka kijen chu. Abang nupi loi, abang ahen loi na, abang gollhang loi, abang nungah loi kijen sa. Aban le, Assam Karbi Anglong la jong ko, eimi kho hai ka chu lou na behseh um tapoi. Thinglhang lou, thinglhang lou ka che. Assam a Balipathar a tiu ha la jong ho, lha khat ho tabang kana jui in. Thajung hi atum na. Atum pa hi, doctor pa hi, eiho, khol langa pat a hung doh ahi tiu pen. Eivang chu Assam CTMC mi ta, Karbi a um ta chu. Ama chun apu apa chin akilah ve, athim, athim ahi tiu le. Gu ho jong thajung ho jong ajop mi atiu le, kei chu kinem kei hin. Ama jong chu hapta khat le kitum ji, ahe tum ji a lou abeh a ta tum hapta khat chang, hapta khat toh kha lou beh a ta chu kitum ji. Nahe chu la keng muya isi, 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 le ban ni khat isi le ban tha ji chu. Hapta khat ta keng ni tum chu. Nop lou chu jan jong kimu lou. Ahung tha to chet chu gu khat kisui a ta hi kithol lut na na. Hapta khat chang ta ni chang ta mu lou hi la ki um ahi. Kan jui le, akan chom kit pon chang chom. Achai chai na chom ang chom. He tapoi kei bol thei chang ka bol he ti ta chom. Phat na chu kan nga kit in ka hung doh kit. Ala hin tu ti a hi in lang Churachandpur langa hi, chomkhat a YouTube ma hung viral te ni het ba Healing Stone na. Healing Stone songbam khat a mi jut te chu. Chu chu kan mudoh kit phat na ka thanom kit. Dimapur a pat a hi, Nagaland Dimapur a pat a hi, Phaipijang pat a hi, Churachandpur ka jut chu. Ka jut na ka ga kijen, hapta khat nau tabang ka ga kijen in, akan chom kit poi, abana, adang hom chu mun ni mun thum na ka che na, kiha sei da tan tin na. Achom chu kan kit pon, thinglhang lou ngan a kijen, akan poi. Abana ka hung doh kit, ka hung doh kit na, Phaipijang ka umna mun mama chu ka che kit. Mi Phaipijang chu akium ngal ta ahile, alam, ale lam khat a chu, ajinei chanei kihi a chu, chapang ho na school kaisa, acha bai gam phat ma chu kium pia school kikaisa ahi. School jong chu private hom chu kikaisa jou pon, government school a kana kaisa ahi. Government school a ka kaisa a, ahile, December a chu asoh, soh, soh, ka ti uva, ka ban to to, ina ka um u ahi. Ina ka um u, ina pat a chu Churachandpur khat vei ka che phat kit. Ka che phat na pa hin December khat vei, hung kin in ti a chu na. Ka che kit le. Ama chun, bol ding khe tapoi, na dam ding ahi vang iti pi, ahivang kei a dinga chu kisai tai. Na dam ding ahi. Kei chun dam ding, dam ding ka ti ding, adam ding chu adam ding ahi ka ti, adam lou chu adam lou le ka ti jeng. Jang pet pet ka hi ati a sei ana. Ka hung doh kit in. Ale, ina ka um. Ina ka um hi, January a pat a chu ina ka um ahi tan. Ale ka um. January a pat a hi ina ka um, ahile. Pu le pa te ho, khosunga, sopi le nao te ho kha le ni, AIIMS lang la jot ngam ding tam ati kit uve. Delhi AIIMS na? Delhi AIIMS la jot ngam ding tam ati kit uve. Ahivang chu, Delhi AIIMS mong mong chu, ei a dinga chu, ipi ham, sum le jan bang ahi chu atheng pan a. Delhi chu ilung a kigel kha lou hi. Kei cha, chena ding chu upai ka nei poi kiti jeng chu. Chi le vale man si se chu bang tang am dan chu 10,000 a kipan jing ahi kati nam dan. Ahi a chu ana kigel thei lou, ahivang a chu mi hon asei uva le. AIIMS a che phot phot in. AIIMS tailou, upai um tapoi AIIMS a ti phat uva chu kei jong, henge ipi le AIIMS chu, government a jong ahi in. Khat a, ka nun ma ha sei a chu AIIMS a che jeng tan. Ahi pi le in langa chapang ho chu chomkhat chu ti soh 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 tante, na dam khat le na, ti khat hung gel khat hung phat na chu kei jong. Ahi jong le tia chu, AIIMS a dang hung kigo na hi. Tukum April lha a chu AIIMS kan jot ahin. AIIMS kan jot, AIIMS kan jot na hi, khotu ho mama chun na, lekha khat nan jih nang namu dia hi. Lekha khat kan kijih sa ka hung ahi. Ale AIIMS ka hung lhun le, alang khat a sei dinga, ei lunggel a chu inlang a ho, inlang tabang a chu OPD ticket i kila le, i vet le jing le, i di dia na doctor ho kichun le thei dam kiti ahi. Ahi chu na hi talou, ei kare, nikhat i chi le, OPD ticket se se on si kin talou na. A doctor pa koma, professor ho koma lut na di mong mong a chu line chu SR, JR, kum tin ngam tin a kilut ji ahi. Chu chu, a channel mong mong chu kihe lou. Ahile hin, tunia umdan khat chu, tunia hospital i chi le, alhom pen a hapta khat, hapta ni kinga a chu, appointment chu. Ahile, hiche kah lah a chu bol ding um talou, ahile, April, May, June, July. April, May, June, July a hi investigation round ati uvin. Trauma center lang a pat a kahung kipat ahi. Kasei chom deh deh in April kan AIIMS kan jot na hi, alhangpi a hi in koima la kihe lou, nu Boinu khun a. Kei dang ka nu. RK Puram a. Nu Boinu ka nu te, kei dang ka nu ahi, ka Secretary na tong nu khun a. Nge ka kingaina ding jong ei a chu ama ho pura ka ngansi ahi. Ama through a chu hitia khat ani na, hung kihe ta hi. Sopi nao hung kihe ei ko ta hi. Lha thum, lha li, lha li ti dei ta hi, April, May, June, July. July chang gei chu investigation round ati uvin. Ahile, achaina hi, achom lam pang, sei lang na. Achaina pen a hi, abul a physiotherapy doctor pa, ortho pa hin avet na hi, henge, chi theina nate, eiti chu. Ahile kiniam tah a kium hi, ahile ama hin doctor khat koma hi tendon transplant na dinga hi refer eibol kit na. Tendon transplant na dinga hi ama hin, possibility chances ama hin okay ati le hi jing dia hi. Le chi doctor pa koma chu kachi kit nau ahile physiotherapy doctor pa result hi vet na hile ipi ham nerve te inverted tip post kiti a, tip neuron kiti a, result ni hi 1 a pha chu kia hi. Hiche surgery bolna dinga hi point 4, at least 4 a um ngai ati. 4 ahi lou ta jong le 3 a um ngai ati kin ahile. Hichu upai um lou chu kia hi. Hiche a kilep to pa hi na. Keng phang hita hung lep to di pa hi cha upai um lou chu. Chijeh a hin surgery kibol hen lang hi jong le jou phat le. Ipi ham khat pa chun, chu hi at least two or three beh a pha ngai ati phat uva chu. Lha ni le thum exercise in bol pen ati kit u. Ahia chu in lang kache a, in lang a hi lha ni ham khat ka um kit na, tua October a chu kahung kit na. October a kahung kit na hi. Ahile hin October kahung a hi, October date 21 a chu kahung ahi in. Tukal a hin hospital hi nga vei lang kache ahitan, nga vei kache na hin. Amun a khu eimi na kithopi umlou na. Department jouse a um ji lou chu, kahung lhun til a chu trauma center langa chu, ipi ta, u nei, einu boinu be nu na, ama khun eina boipi in. Ama nom hi thingpel a sei dam hon in boipi ti ngal na. Ahi chu in ga din le le a ga lhai le le ngai tu lam hon, doctor pa toh kihou va, i khan a va jong le. Ami asunga natong ho chu doctor ho toh kihou va jong le, ipi ham phat chu api pau khun a gil jep ma chu. Acha. Ei toh kihou sang ahi. Ei chun pau le ham nang chu heng a kihe poi na, he kham kham a i tho a jong le, ipi ham amaho dinga chu, ipi ham interest a la behseh lou dan in ka he. U nei in ei boipin trauma center a pan a, abana tua new building kahung kichon kit. New building langa hi, U Paubul na, U Paubul jong khun, ama phat nei sun in, in kithopi in, in jui jing in. Abanin, U Paubul, U Paubul, ka het lou chu la. Kuki Inpi ti le a khu ama. PRO pu ila kilom na. Ama khu ahi in, aban le, la ka la loi te ho na. Loi te ho gui thei thei ka gui jin, among nau te ho gui thei thei ka kigui ji a. Bang le, pa te pu te ho na. For example, Pa Semthong ho, ahilou le koi koi ho chu, kana gui ji a, ina boipi ji u ahi. Ahile, tu chung pa hi, Ajeh chu aphat jouse a hitia mi ga suboi a, mi gui ding ti a jong le min Delhi hi ipi ti sei ding ham, phat na kimanchah dan pau hi phat hi na. Very limited tabang kamu. Achu mi khat ga suboi a ga dodoh ding jong kiphat lam na kiti mai hi. Ei dei dei hi, chairman hi kipan ngal hin, vah ning kium ngal le hin, mi ho ding jong themkhat nom jep inte kati. Tua hi, nikhat nini, chong chu sei thei lou, i vang sei na le, i chi le. Tuni doctor pa hung poi ti le, nga mi kikoi pa chu na, nikho pa chu mang kit. Ahi chu, kiphat lam na kidim ji, tu chung hin, ka loinu kan kipui na, ka loinu toh hin ka chi jin tu chung a hin. Ahivang a chu, alangkhat a numei ihi kit jeh a chu phat jouse a kisong kit lou. Abang le hin loite ho na. Tukal a hi Hengul lou kikoi ho loipa Mangcha amaho hi ka gui ji a, hita chu ka chi ji u ahi. Ahile tua hi, tu dinmun a vang hi ka ngaichat hi, jing nikho ahi tan ka ngaichat hi na. Kisei hen lang hile. Tukal a, li vei nga vei lang ka jot na hi, doctor pa sei dan a hi, henge surgery chu bol thei ahi. Ka keng hi tol toh kha thei lou hin tua hi, ka keng tol tong kha thei lou pa hi. Tol toh kha asah thei hi, tol tong kha na ding hin bol lou tin, ei vangin hiti kilep to pa hi na. Akilep to pa hi, bol kit ngai ti chu. Bol kit ngai hin ti chu ding a le surgery, another surgery hung ngai tin ti chu na muscle power, na muscle strength dung jong hung chi dia hin. Chi pa hi na muscle pa hi, na keng ngat bal behseh ta tin tin ei le. Sal ta chu. Keng hi tua hi, langkhat sang a hi neo le kilom chu. Ha neo a neo ta chu. Ala, hichi hi. Athi lou nun phat na hi neo hai. Thi, thi, thi a to be lou. Hi thi ma kito de lou. Ma kito lou na. Tha jung thisan chi lou phat na hi na. Neo a neo ta chu. Ai chi pa hi. Khan ni to la khang thei lou. Hiche pa hi ka senior ho toh na kihou mi ati a chu na. Tua hi jing le hin Thursday ni le hin appointment ka ri ka rao ngai talou, appointment ka OPD lekha ho ka kichoi direct nga doctor pa koma ka lut thei ding a mai chu. Chijeh a hi ken ka ngaichat pi pen hi ahile, asunga natong ho nurse ka hepoi, ahilou le, tia lamkai, pu le pa te ho, ahilou le KSO lang kona koi koi hi jong le, tia doctor ho kihetpi thei khat ka ngaichat. Ajeh chu ka ngaichat na pi hi, tua hi, mi gel dinga hi, AIIMS a doctor ho vet dinga chu, jinga thai a hung toh ka kilo chu. Ahivang a hi ka kikhop mai ta chu, thingpan a sei dinga na la cha. Kiboi thoi ta, thingpan a sei dinga, ka boi mong mong tai kati. Achaina pen a ka sei ahin. Inchen sungsa um talou na, pura, inchen lou chen jong pura bottom level kihi tan, zero balance a hi kipan ahi tan. Tua hi, ahile doctor pan asei dan a chu surgery ding ahi le, sir, iti le kibol thei ding dinmun a um dem tia hi ka loipa chu ka dohsah uva la. At least, 14, 15 months tu ding ti kit chu. Ajeh chu mi le ma, mi kiva kigol jing na. Mi kum khat kum ni chang transplant na bol doh uva le chun normal hi dan chu na. Khatvei hi, tol vang na chut kha ding ahi ti chu ta hi na. Chu ta tol vang nom ta na chut kha ding, ahivang chu kilep tol vang pa vang hi. Atum bia na muscle pa hi vet diu bol thei kina le bol kit ti chu. Achea chu jing nikho le hin, achi a senior pa chu um pepe na chu ka lut ding hi a. Ahi a chu kei hin ka ngaichat hi, doctor pa koma hi hoitah request bol ding ahi thei a le within 3 weeks ka hepoi na, 2 months ka hepoi sunga hi nei bolpi thei diu va le tia tao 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 lam ti hi lunggel ka nei chu jing kha ka ngaichat pi pen. Okay, phe mama le na yo, na sei u chu, umdan chu, golang gai le chun, nom diu mai thei. Mipa khat na, umdan chu, gai sap tong, insunga neh le chah hol ding, no si insung mi ji le chan, i kineppi pen khat in na. Hospital hi ti kijon jing, na, ti kijen jing, aboi, aboi, adam chang kiboi chu. Ale, na dinmun hi, kan feel mama jing, nong damlou te ri kinep nau hen na. Ipi jong le, hin veu tin. Chu jong, chi KSO lang a pat a, ka bol thei diam, ipi um am, hin veu in ka tin na. Line, hin kilan tin. Ama le inpi lang a pat a jong, hung kikhol in tin na. Bol thei chu, bol diu hin. Jo chu nai bol diu hin. Politics lang hin, ne kho da kisei hen lang le. Tu pet ta hin, popular government kiti ho na, hung chom doh kit in. Eimi hon, a support na le. Ni kha, Manipur a chu government thah hung kiform in ti tabang na. Acha se. Hichi dinmun a hi nang hin, gal hi, ka chim val tai na, umdan chu. Hitabang a hiti, mi noise chan va, i jo lou thotho va, umdan SA mu lou thotho ti le. Popular government form tau te, jop tau te ti. nadei a mai lou le, imu tokah uva na, SA imu tokah uva idel diu hi. Hiche dinga chu kipanga apatna apatna hung kithoh genthei nati em? Itobang chu nadei em? Hoiche pen chu nadei em? Chulam pang pa chu le, eisei cha chu, eisei pot jong chu hipon na lou cha. Ahivang toh ana doh nga lai le, ija kihou lum lum a la kimo sei sei le. Chinvang chu um tho tai, khop um tho tai, thengpan a sei dinga. Tukum a ithoh pau hi thengpan a sei dinga. Nang le kei jong hi, ipi ham, pu le pa ahilou le 1990s lai a pat a chu sei dinga la chun henge. Amon ana gel phah lou beu ta chu. Ahivang a hitobang khantou mi, vannoi khantou pet ta hitobang na. Ahilou le ipi ham mi noise kichang pa vang hi ve na le. Aseina hita le kati chu kei vang chu. Athengpan a sei dinga henge. Ichan ham khat a khangtou te kihen nang henge, chihna thim nang chu henge, mi chan, mi pha chan pha tauve, mi nei chan nei tauve. Ahivangin, hiti sei da, administration pa isei a hile, akivaipo kham ihi nailou chu. Ahia chu tua hi, athengpan a sei dinga tun jong henge lang khat a, achamna thu seiya, ahilou le phai sunga vah le le lou, ahilou le gamtin ipi ipi sei lou um e chu. Ahivang a hi igel a hile, ipi ham, without any solution ti ding ham na. Hiche umlou a vang chu ipi ham, any, ipi ham, government hen na ipi ding hijongle, kei vang chun pa vang hi len inte kati chu. Ajeh chu, thisan kiti hi, lou cha, mo thil lou, thisan kiti ho hi pa um hi ana. Tu chunga hi min. Henge, hetphah lou bia chu nang le kei, kho hetphah lou bia kichi a kithi hilou chu. Min athisan aphal ngam a, khonung ding agel a na, acha, atu ding agel a. Gollhang ti talou a, mi upa chan gei, min tehse chan gei in. Chan gei khat na, puna na nei ta, thil abol a, ipi ham, frontline a chi a, ahilou le ipi ham khat abol a, thi hi chu. Athi ho hi ve na le, tu chung thi ho hi. Date 3, May date 3 ni a pat a hung kipat na pat a hi koimacha hi apuna lou va gathi umlou pi ana ve tang. Kho hetphah lou bia koimacha hi ta adal le na koima kap ding umlou pi chun hena. Gal lai 1990s lai chu sei a le henge khat veve chu kitha tona, kimat tona um na chu. Ahivang chu kho hetphah lou ta mi thi jong chu um na chu. Tu chung vang ka toh lou chu. Ahia hi tu chung i thisan beh u hi ipi ham khat beh vang hilou va le. Jachat um tai, kei vang seina mong mong ta le kati, tun jong gal jong hi kinei da be le kati ahi te tua hi, ajeh a ga kisei le, ipi ham koima hung chu ka sei sit nom nailou a le, ka sei ipi ham khat na hung hi dan tin na. Atua hung thengpan a sei dinga, athi henge, athi amang ho sei le, thu chom ahi tai. Tuni chan a kijan hi, iti ham, gal frontline a ding kahepoi, victims masa ho jong na, tuni chan a kijan a, Kohima tu chan a hi, loi le pai khat le ni, tu tu a hi Mission Hospital a mi khat akijan jong um in na, chuta le, a in mun a mi khat, tua hi, hahsat behseh, genthei behseh diu a hi, lupmun a jalkhun chunga um jong mi um ahi. Thangin, ama chu Thangin ahi, aban le Bunglung haosate chapa na. Satgoulen kiti khat jong hi, Kohima Mission Hospital a um kit ahi. Ahi amaho chu, CoTU hon jong lang khat a bol thei chan a bol lang, Kuki Inpi camp, eihon in lang a chu bol thei chan, vet thei chan a veu ve. Ahivang a chu, ichan ham khat a, Thangin didi jong khu ka het khel lou va hile, ajinu toh kap ni masa kihou na chu. Ama hi, ei thi chom, ei condition pa thi chom kikoi ta le na. Atai nem lai ta hi thal hin ru na, ajun bu ho kha la, akong gu toh amal gu kijoin na pa hi, ajal hi chu. Ahia chu ajun bu hi, athupi pen hi dang hi ajan dam ta chu. Akong gu kijoin na pa hi bu hi atum bia tu ahi. Artificial kitu ahi ta. Ache pa hi infection achi e ti, che pa hi aphat mo ahile, chu khu, chu kiu jong chu hi kit lou, ajun bu jong hi, Kohima kom sung sese van thum vei lang, li vei lang operation kibol ahi. Aban le loipa Satgoulen hi amal gu sese lai ja ahin thi kito. Tu sunga ta thi hi ana up kit. Hel atolhang sese a hi meichang hel hi sima sim lou hoi lou chu. Meichang hel. Meichang hel. Ama hi ta le, lai hi meichang apo, vei langa hi meichang apo na. Ahi chu, khat gal ni lha chu. I ko ta, hoilai ham khat. Hoilai tai IRB camp khat, Saikul langa na. Achi kap lon hawa chu, lai kap kha pe chu, amal gu sese ja hi chu. Achu ama chu kijen nalai in. Adang ho hi damtah ahitai. Amani chu chun na kei chu, tuchan a kijen jing kahi nalai uve. Nilona le, pun an um mama jing in. 2023 a pat a, ngaisat ta. Hiti hi hospital jut jut jing ding na. Iluchang nat, ikhu si a, chomkhat hospital jong le. Sum le pai lang peh u gei chu. Kohima hospital di dia chu. Kale, hi chungchang a hi, i ve na le. Nam sunga hin, don la ke tam mama jing in na. Gal a kikap lou, na. Hiti hen lang khat hin initiative Pathen la hen lang. Hichan gei a nama dinga hinkho phala, athisan anaisan phala, pang ho, akijen hong hi. Khohsah um thei hen lang le na. Kasei hai khat nom e, jouva chu. Hikhat 2023. 2023 kum a chu October, September lha, October ham, September ahi, September lha chu CoTU hon. Kei Dimapur phaipi a kaum lai ahin na. Kei puma hi mi li ha khat, mi nga ham khat ahin pouva Referral Hospital a ho, Dimapur Referral Hospital a eijen. Acha. Kei a chu test ho kabol le, adang chu upai neilou phat nauva chu. Physiotherapy line eitiu. Phaipi a pat a chu Referral Hospital chung gei chu auto a kache jia, lha khat kati, hapta khat kana jui. Physiotherapy hapta khat kana jui le. Tiha akan chom lou phat na chu la private na kabol toh la government na kabol chu na. Private na pa jong chu hoi phat na private na pa kabol ahi. Physiotherapy dahna dinga vang chu CoTU hon 15,000 tam khat hi na pe kha. Oh. Pam thei jing in. Ka thang i hin na. Tu chung hi. Dammo lheh jong le chun hahsa lheh jong le hitabanga ka thang i a pan. Nang la te i ga va na le nang hi sports mi na. Ball pe ngailu ahilou le. Volley ngailu mi nahi ding hi tahsan um in na. Hung damdoh teitei in lang na. Khatvei le ball ahilou le volley ho hi kichim thei in hung um teitei kit in ti. Best wish na. Kahin bol u hi. Kipa me na phat man tan tan in keidoh ana. Nge. Pa me kiong. Nge.